Syalom ras mejuah-juah man kerina Mamre GBKP. Jumpa ka kita lako mempersiapken dirita guna mengikuti PA Mamre minggu enda gelah reh tambahna semangatta, kinitekenta, pengarapenta nandangi Tuhan. Kekelengen kami kam kerina Mamre, tentuna Kata Dibata enda lit sada hal si banci jadi luahta adi kita ngikuti PA Mamre ras enda me si jadi perayakenta, reh payona pencibalken perukurenta ras perbahanenta, termasuk kinitekenta semakin paguh. Bagem kita ibabai kari, e maka si pindo lebe gegeh man Tuhan, ersada kita i bas pertotonta. I bas keleng atendu Tuhan, melala bujur Bapa. Kerina perbahanenndu man kegeluhen kami, igejap kami jadi ulu pergegeh man kami. Sampati kami nehken ras nuriken kebenaren katandu, gelah teridah enda menjadi kekuaten kami i bas kami ndalani kerina kegeluhen kami. I bas Kristus enda me pertoton pengarapen si endesken kami ku lebe-lebendu. Amen. Mamre kerina mari sioge Kata Dibata si menjadi palas perenungen i bas kita ngikuti PA Mamre enda erpalasken kitab Heber pasal 12 ayat 9 seh ku bas ayat 17. Ogeken kami kata enda man banta kerina. I doni enda lit bapanta, bapanta e ndidik kita janah mehamat kita man bana. Adi bage tentu harus pe lebihen sibahan nandangi Bapanta si i Surga, gelah kita nggeluh. Bapanta si i doni enda kentisik ngenca kita iajarkenna bagi mehuli iakapna. Tapi kita iajarken Dibata guna kinulinta, gelah banci kita dat bagin i bas kebadianNa. Asum kita iajarken, ceda ateta, la siakap meriah. Tapi dungna kita enggo terdidik, pengajaren e erbanca kita nggeluh rikutken si ngena ate Dibata, seh maka malem ateta. E maka angkatlah tanndu si kote, janah pegegehlah tiwenndu si la ergegeh. Tetaplah kam erdalan i bas dalan si pinter, gelah nahendu si tersihir la suina, tapi gelah malem. Meriahlah ras ise pe, janah usahakenlah nggeluh bagi si ngena ate Tuhan, sebab adi la bage ise pe labo banci ngidah Tuhan. Janah maka sekalak pe ola surut i bas lias ate Dibata, janah maka sekalak pe ola bagi sinuan-sinuan si pagit uratna, si turah nusahi nterem jelma alu racunna. Jagalah maka ola sekalak pe erlagu la mehuli, ntah la ngergai si meherga iakap Dibata bagi si Esau. Idayakenna hakna selaku anak sintua erkiteken sada mangkuk pangan. Itehndu maka dungna ersura-sura Esau ngaloken pasu-pasu i bas bapana nari, tapi itulak ia amin pe ipindona alu iluh mambur. Sebab la lit idatna dalan guna ngobah kai si enggo ibahanna. Cibarenda me Kata Dibata si menjadi bahan PA Mamreta minggu enda. Mamre kerina, tema si ibereken man banta i bas kita ngikuti PA Mamre i bas minggu enda e me kap, Bapa si ndidik jabuna. Syalom ras mejuah-juah man kerina Mamre kekelengen kami. I bas kita ngerana kerna Bapa ntah pe Mamre GBKP, enda erkiteken minggu enda kita memasuki Minggu Mamre, menyambut HUT Mamre GBKP i tengah-tengah gerejanta. Tentuna adi ngerana kita fungsi sekalak bapa i tengah-tengah jabu, bapa e ihamati, bapa e isegani, bapa e ikelengi, bapa e tentu mendapat posisi penting i bas jabu. Dolat bapa e jadi dolat i bas jabu. Tapi seiring dengan berjalannya waktu, Mamre kerina, melala ntah pe megati si idah paksa si genduari, Mamre e ntah pe bapa e lanai menempatken fungsina sebagaimana arusna i bas jabu. Soal perhatian, soal disiplin, soal tanggung jawab e, seolah-olah enda sebagian besar enggo ilimpahken man nande. Bapa terkadang hanya fokus ndarami, ncukupken kerina keperlun jabu, kebutuhen anak sekolah. Secara finansial Mamre enda akapna kunci utama untuk melakukan satu tanggung jawab guna perdalanen jabu. E maka perhatin man anak-anak, uga perkuliahenna, persekolahenna, uga pergaulenna, tempat-tempat terkadang tergeser dari perhatian Mamre. Amin pe dari sisi lain lit ka nge enda menempatken posisina bagi bapa man anak-anakna bage pe tengah jabu. Tapi akap kami bas minggu enda, arah tema enda ndai bapa si ndidik jabuna. Adi ngerana kita soal mendidik, mendidik itu tidak cukup sekali. Mendidik itu adalah masuk dalam proses. Proses pendidikan i bas jabu e la seri. Jabu e la banci lepas i bas pendidikan. Salah satu yang berperan di situ adalah kita orang tua, e me arah bapa ntah pe Mamre. Jadi bapa enda uga ia menempatken dirina sebagai pendidik man jabuna, tentu bapa e harus lebe membentengi dirina, harus membenahi dirina, gelah la terjeng ia hanya mengetahui tapi tidak melakukan, tapi apa yang dia ketahui atas pemahamannya dalam relasinya dengan Tuhan, dia terapkan sebagai pendidikan yang dia tanamkan i bas jabuna kerinana. Jadi kata enda mbabai kita i bas paksa enda, sada perbandingen e me kap, bapanta si i doni enda pe ndidik kita. Ia ndidik kita lit keterbatasenna, lit kekurangenna, e pe sihamati dingen sisegani, sikelengi. Apalagi Bapanta si ni Surga, tentuna enda lebih daripada bapanta si doni enda, harus kita mehamat dingen erkiniteken ras nggeluh i bas perintah-perintah Bapanta si ni Surga e. Artina poin pertama arah bahan PA Mamre enda, Bapa i doni enda pe mendapatkan posisi penting dalam hidup kita. Pastinya Bapa di sorga pun mendapatkan peran yang lebih penting di atas segalanya i bas kita ngaloken didiken si iberekenNa man banta. E poin pertama. Enda banci sioge ayat 9 seh ku bas ayat 11. Selanjutna kekelengen kami, kai si perlu ipertengeti, yang perlu kita hati-hati i bas ndalani kegeluhen enda, e me kap, ula sempat erkiteken kita kurang didikan, kurang mengenal Tuhan dengan baik, sakit ukur kula ras tendita. Tapi i bas ayat 12 sampai dengan ayat 13, jelas kal je ikataken, kula ukur tendi e perlu kal enda ndatken sada tempat yang baik yang perlu kita jaga kesehatannya agar jangan sempat ini sakit di dalam jiwa dan raga kita. E maka i jenda ikatakenna, "Bangkit, kekeken, gelah kerina pinakit-pinakit si lit i bas daging kulata akan disembuhkan." Jadi enda mbabai kita adi sembuh kerina penyakit jasmani dan rohani kita akan terbangun. Tentuna mbabai kita kerinana di dalam tubuh yang sehat terdapat jiwa yang sehat. Enda artina kekelengen kami, kunci daripada uga kita ermeriah ukur man kerina jelma, karena kita mendapatkan didikan yang tepat di dalam dirita, lako banci keriahen ukurta enda si manage dalam dirita. Kerina e kita dididik dalam pengenalan yang benar tentang kehadiran Tuhan i bas kegeluhenta. Arah ja enda idatken jabu-jabu, peran serta bapa e menjadi pendidik yang utama dan yang pertama. Pertandakenna uga Dibata i bas kegeluhen, uga Dibata enda mengendalikan ras ngarak-ngarak kerina kegeluhen, ras uga Dibata e jadi penyembuh jiwa dan raga kita. E maka poin si peteluken kekelengen kami i jenda, ula kita bagi si Esau. Mau menjual hak kesulungannya demi semangkok bubur merah. Artina arah kata enda, ula gara-gara masalah konyol dalam kebodohan manusia, kita hilang kesempatan untuk mendapatkan yang seharusnya sudah menjadi milik kita, si enggo isikapken Dibata man banta. Didiken e erbanca manusia pentar, didiken e erbanca kita mengenal Tuhan dengan baik. Melalui didikan kita mampu bersyukur, melalui didikan Tuhan kita bisa bersukacita sepanjang perjalanan hidup kita. Melalui didikan Tuhan, kita mengenal Tuhan dengan baik, ras kita pe banci mpehaga ras mpermuliaken Ia i bas kegeluhenta. E maka bagendam kata enda ibabai, tetap semangat kam kerina Mamre, gelah kam jadi pendidik i bas jabundu, tetap terapkenndu fungsindu, gelah teridah dolat Mamre e tuhu-tuhu jaga dolat jabu e teridah arah kehadirenndu. E maka i bas kita ngikuti PA Mamre enda, lit dua si menjadi diskusinta, ogeken kami si pemena. Rikut bahanta kai pentingna didiken Dibata ku bas kegeluhenta, ya, sangat penting sekali. Didiken Dibata e penting kal sialoken setiap wari i bas kegeluhenta, gelah kai? Gelah kita banci berelasi dengan siapa pun di dunia ini, atas pengenalenta alu payo man Dibata, relasita pe ras kalak si deban pasti semakin baik. E makana sigejapken lias ate Dibata e jadi ulu gegehta. Lagu langkahta pe enda teridah kita bisa mengendalikan hidup kita, mengendalikan hal-hal yang berkenan di mata Tuhan untuk bisa kita terapkan dalam hidup kita. Bage ka pe kegeluhenta enda tetap teridah hal si mehuli i bas ngergaken Dibata i bas kegeluhenta ras si debanna, bagem kepeken adi kita ididik Dibata. Dalam perkataan, perbuatan ras perlagu langkahta tetap teridah kita mpermuliaken Dibata ras perbahanen si mehuli e kekelengen kami jadi sikerajangen kalak si ndatken didiken Dibata i bas kegeluhenna. Si peduaken, selaku bapa i tengah jabu, kai nge si enggo ilakokenndu i bas mereken didiken rohani man anak-anakta, gelah anak-anak e nggeluh bagi si ngena ate Tuhan? Turiken. Tentu melala pengalamen ras kai si enggo silakoken i bas jabuta. Tapi erpalasken bahanta enda, yang pertama yang harus dilakukan adalah benahi diri untuk bertanggung jawab sebagai pendidik man anak jabuta. Adi i bas membenahi diri dalam arti, la lit kata cukup dalam belajar untuk memberikan pengajaran kepada orang lain. Tetap benahi dirita, tanggung jawab pendidikan anak e pe sehken, lakukan, tanggung jawabi untuk dilakukan. Bagem ia piga-piga poin si banci bereken kami, kata enda perlu denga isempurnaken, e maka radu ras ka kita i bas inganndu kerina, i bas diskusi ngorati kata enda banci sikembangken. Enda me ia kata Dibata si menyemangati jiwa dan raga kita. Tuhan Yesus memberkati, ras kita ertoto. I bas keleng atendu ras perhatinndu man kami, Tuhan, bujur Bapa. Kesempaten enda cukup berharga banci pakeken kami, ras pe ajar kami tetap mpermuliaken ras mpebadiaken Kam i bas geluh kami. I bas Kristus enda me pengarapen kami. Amin.